La coopération entre les secteurs publics et privés est la base d'un développement stable de l'économie. C'est avec ce slogan que s'est ouverte à Stepanakert la deuxième conférence économique Bridge Artsakh 2010. L'initiative de cette conférence, appelée à devenir une tradition, appartient au fonds d'investissement d'Artsakh. Le président de la République Bako Sahakian et des membres du gouvernement du Haut-Karabakh, ainsi que des entrepreneurs d'Artsakh, d'Arménie et de Russie, participaient à la session 2010 de la conférence. Dans son discours inaugural, le chef de l'État a souligné l'importance de l'événement. Դալավառիթ է մեր հանրապետության տնտեսական զարգացման հնարավորություններին ու հեռանկարներին տեղում ծանոթանալու, փոխադարձ հետաքրքրություն ներկայացնող խնդիրները ջերմ անմիջական մթնոլորտում քննարկելու, Արցախը արտաքին աշխարհին ներկայացնելու համար. Un contrat de coopération a été signé à cette occasion entre le Fonds d'investissement d'Artsakh et l'Union des industriels et entrepreneurs de la République d'Arménie. La première session de Bridge Artsakh a eu lieu en juin 2009. Selon le ministre du Développement économique de la République du Haut-Karabakh, Kalen Yesayan, une année ne suffit pas à lancer de gros projets exigeant d'importants investissements. Մի կողմից եւ մյուս կողմից իհարկե կան արդեն ձեռքբերումներ, պայմանավորվածություններ սուբյեկտների մոտ, մենք մասնավորապես մի քիչ ավելի ճկուն արձագանքման հնարավորություն ունեցող ճյուղեր, ինչպիսին են, ասենք, հանրային ծառայությունների ոլորտը, առևտուրը, La seconde partie de la conférence est déroulée sur un espace situé près du stade portant le nom de Nelson Stepanian, célèbre pilote de chasse soviétique originaire d'Artsakh, devenu héros de la Seconde Guerre mondiale. Des produits laitiers, des conserves, du matériel de construction et agricole, des spiritueux et autres produits locaux étaient présentés sur cet espace transformé en un parc d'exposition. Nous sommes ouverts déjà 1h30 et on a goûté presque tous les types de fromages, de lait, etc. Et spécialement, on a demandé beaucoup tan, akroshka et aussi le fromage de chèvre. Bienvenue à Moumou. Մեր արտադրանքը Արցախ ներմուծվում է, մենք հույս ունենք այս էքսպոյից հետո, որ ժողովուրդը ավելի սերտ շփում ունենալով, ավելի մեծ քանակությամբ եւ ավելի մեծ հզորությամբ արտադրանքը ներմուծենք Le président de la République, accompagné du Premier ministre et du président de l'Assemblée nationale, visitait les pavillons de l'exposition pour faire connaissance avec l'ensemble des produits exposés. Valérie Medjloumian, directeur exécutif de la compagnie Base Metals du groupe Valex, le plus gros contribuable de la République, estime que l'Artsakh dispose de tous les atouts pour des investissements. Valérie Medjloumian voit dans les 10 prochaines années une véritable explosion de l'industrie minière, avec une augmentation remarquable des investissements dans cette branche de l'économie dont on ne peut négliger l'importance. Հանգստյան կառուցման եւ զբոսաշրջության մեծ ծրագրեր, դեռ այդ ծրագրերը աճի մեջ չեն տալիս որևէ մի եկամուտ, բայց մոտակա 5-ից 7 կամ ավելի տարիների կտրվածքով կունենանք լուրջ արդեն իսկ բիզնես հանգստի կառուցման եւ զբոսաշրջության ասպարեզում. Les invités à Artsakh Expo ont pu échanger leurs points de vue et formuler des propositions concrètes. Selon Naline Davtian, entrepreneur de Russie, il existe en Artsakh de nombreuses opportunités dans différents domaines de l'économie qui ne sont pas suffisamment explorées alors qu'elles peuvent être extrêmement rentables. Այստեղ փայտ կա, կարելի ասենք փայտից ինչ որ գեղեցիկ գործեր անել, ինձ թվում է ահագին աշխատատար, որ ահագին թանկ գործ կլինի եւ ասենք տանել դուրս կլինի. Se basant sur sa propre expérience, Naline, qui a créé par ailleurs un centre éducatif à Stepanakert, est convaincu que l'entrepreneur ayant découvert l'Artsakh souhaitera y investir. Ես ինքս արդեն մեկ նախագիծ արել եմ եւ շատ գոհ եմ եւ ուրախ եմ եւ արդեն իմ նախագիծը աշխատում եմ։ Հույսով եմ, որ շուտով երևի երկրորդն է կանենք։ Dans l'après-midi, les participants de la conférence, réunis en petits groupes, assistaient à des tables rondes pour débattre de sujets d'actualité économique.